Halo bunda, aku bikin lapis dari singkong ya. Ini hasilnya itu lembut banget, legit ya. Pokoknya tidak ada rasa yang nggak mengecewakan gitu ya. Ini rasanya tuh enak banget, bener super super tuh enak. Dan buat bunda-bunda, silahkan subscribe di channel YouTube Cah Dolok Bakal Rejo dan kita belajar. Masak bikin kue dari bahan-bahan tradisional yang ada di kebun kita ya Nih, hasilnya itu super duper lembut banget Ya, bunda-bunda boleh coba ya resepku ini Ini bahan-bahannya ya. Ada agar-agar, ada santan, ada tepung tapioka, ada ada singkongnya ya yang sudah dihaluskan. Nih, kita haluskan. Singkongnya aku pakai 1 kg singkong ya. Nah, aku tambah dulu santannya yang udah aku cairkan. Tadi aku masak dulu ya, aku skip aja masaknya, pakai daun pandan. Terus aku mau tambah santan yang kental. Nah, terus kita aduk-aduk, jangan terlalu encer banget ya. Nanti pasti kukusnya itu nanti nggak bagus, banyak ya yang sedang aja gitu, biar nanti hasilnya itu sangat-sangat lembut pas waktu sudah matang dan dimakan ya. aku kasih gula 6 sendok aja ya karena kan aku nggak suka manis buat bunda-bunda yang suka manis bisa 1 kilo singkong bisa 10 sendok makan sudah cukup manis ya dan jangan lupa kasih garam 1 sendok kecil dan tuang agar-agar yang berwarna putih satu saset juga sudah cukup nah kita aduk-aduk lagi biar tercampur rata ya gulanya biar lumer mudah banget kan Bunda kita bikin lapis dari singkong ini nah pakai airnya cuman 100 mil ya jangan terlalu banyak banyak jadi pas waktu dikukus ini sudah cukup Lalu aku tambah tepung tapioka 4 sendok Nah aduk-aduk Sampai rata ya nah Ini begini ya Terus aku bagi Warnanya aku mau bagi 3 warna Mudah banget kan bunda-bunda bikin resep lapis dari singkong ini Singkongnya tinggal beli di pasar dan dihaluskan bisa langsung dihaluskan atau di blender di rumah itu juga bisa. Tapi tadi aku sudah beli yang itu ya, yang sudah dihaluskan ya. Nah, kita lagi bagi mau kasih warna. Tiga warna yang cantik-cantik Kita bagi dulu banyak sekalian, ya. Nanti, kalau kurang, tinggal tambah lagi karena aku masih sisakan yang putihnya. Nih, aku kasih warna hijau pandan, ya. Aku aduk-aduk biar sampai rata warnanya. Kalau masih kurang, kita tambahkan sedikit aja. Nah, ini warna kuning muda. Ini warna pink Kita aduk-aduk terus Biar-biar semua tercampur Kalau masih kurang, bunda-bunda bisa tambah lagi ya warnanya Nah ini sudah cukup warnanya Nah aku siapin ini ya Buat cetakan pengukusnya 20x10 ini ya Jadi pertama aku tuangkan 3 sendok sayur Terus diratakan Kalau aku hentak-hentakkan pelan-pelan ya Biar benar-benar itu rata di bawahnya juga kalau cuma diratakan pakai sendok, ini masih kurang. Hendakkan sebentar, pasti rata semua. Ya, tinggal ratakan di atasnya. Udah, kita udah kukus. Ya, tunggu sampai keluar asapnya ke atas, baru kita tutup. Kalau belum keluar asapnya, jangan ditutup ya. Nah, kita udah tutup. Ini lapisan yang pertama dan ini yang lapisan kedua warna kuning nggak apa-apa hentak-hentakkan juga di sini ya biar benar-benar itu rata banget sama yang di bawah dan ketiga aku masukin warna pink selanjutnya begitu terus ya kalau 5 menit tutup kalau sudah mengental yang di bawah tambahkan lagi warna Berikutnya, tambahkan warna berikutnya. Nah, mudah sekali kan, Bun? Dan ikuti aku terus. Jangan lupa di-subscribe channel YouTube-nya cah Dolok Bakarjo dan nyalakan loncengnya kalau aku upload video terbaru. Langsung dapat notifnya, ya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan di-skip, tonton sampai habis. Nih, aku mau hentak-hentakkan ya. Biar e, rapat ke bawah, tidak usah kita tusuk, jadi hentakkan aja. Nanti sudah menyatu sama yang di bawahnya. Udah deh, begitu aja ya. Mudah banget, kan? Terima kasih yang sudah menonton.